Hello, sopite nabonchauvin nikho pha. Tuni a hi video kahin sem hon ding ahile, kipa thuseina. Video sem lah lah hitia kipa thuseina hi thanom um jin, asem kal ngal lah um ji. Tuni nikho in jong sopi Minthang le a insung mite a konin kithopina dangka ijat ham khat kamu kit lhonin, kakipah lhone. Sopi Minthang le a insung mite ho jouse, aji, acha, anu, apa, a insung mite, a u, anao, abon uvin Pathen in aumna mun cheh uva phattheiboh uhen, atoh thamna cheh uva umpi uhen, damtheina pe uhen, kakipah uve. Hichana neihin ngailut u, neihin kithopi nau chunga sopi Minthang le a insung mite, nangho jal in jong Pathen kathangvah lhone. Chule tu masanga sopi u le nao ijat ham khat a kona paisa kamu lhon hihen lang, tuni a sopi Minthang le a insung mite a kona kamu lhon hijongle, agoma alopna in khatvei khutbehna ganei u hite. Kakipah lhone, chuchu kakipana vetsahna na kahin bol lhon ahi. Sopi Minthang hi, ama hi kahe vang chu kahe chen poi, ama hi tila jong kana kihet kha lhon jong hidih pon, aseidan hi, ama hi Kashmir a kaum ahi ati, atin, kajah khel louva ahile, kajah khel louva chun kahepoi, nei ngaidam uvin lang, kajah khel louva, kahet khel lou le ama hi Kashmir a kaum ahi atin, achuti ahile Kashmir hi galmun ahin, ama hi sepai jong himai thei ahin, dong jong kadong hih in, ama jong hiti ho jong chu sei ding ahin, Kashmir a kaum ahi atile, hiti chu kaginmo jing ahin, ipi hitale, sepai hihen lang, ipi hitahen lang, ipi service abol hita jongle, Pathen in atohna jouse a, Pathen in phattheiboh hen lang, damtheina pe hen lang, chule aji acha jong aumna mun uva lungmong lhamong in damsel in um u hen lang, a insung mite, anu, apa, u, anao chengse jong aumna mun cheh uva Pathen in umpi u hen lang, akimuto kit kahseuvin, thuse lase, galna le lhilonna ho hi Pathen in amaho a kona chomkhat in tin, keiho insung min jong taona in kahaimil lou diu ahi e ti chu kahin sei hihen lang. Keini dinga hi kipapa jing ding bou ahin, min gel le mi vet dinga ahiloule mi gel dinga chu, min gel le ipi ham, kikhoto to jing hon inte, kilhaset set jing hon inte, eiti maithei hon ahin. Hiti ho jong chu aum kom, aum da dih poi. Kilhaset kom, kikhoto kom jong chu aum da dih poi. Adehset in kikhotona, imasang hinkho ding gelna, lunggelna, kikhotona a hinkho kihaman ahi ji. Miho hi alung u adong jin, keiho hi mi banga sum hol thei, mi louva ahiloule mi natonga sum le pai kahol thei jong kahilou u, thingpoh tuikhai, neh le chah kibol ho chu kabol mo lou u, ahivanga chu na gatoh a, mi thunoija sum le pai kahol ti ho chu kabol thei lou u ahin, sum le pai hi kahol hon lou ahin, ahivangin tuni chan geiyin Pathen lungset in kangol kha hon ahin, hiti ho hi miho hi alung u adong jin, keiho abon niseh le kikilo a, ahivanga ningjatna jong kinemat jou lou, kikimangcha jou lou, nangho, nangni tong louvin na um hon in, ahivangin nang ne louvin jong na um kha dih hon poi, eiti jiuvin, keinin tong thei hon hih jongleng, atong thei ka u ka nao, ka sopi, ka nu ka pa, muntin gamtina foreign a um jong um, ei gam a um jong um, u le nao tamtah kanei hon in atong thei, kati ji hon in, hichun amaho hin agel jiuvin. Ipi ham, keini penpi mong mong, keini sopi mong mong, keini nu le pa mong mong in, ipi ham, kham thupi tah tah anei uva, eihin supply uva, dan a khun agel jiuvin, hiti dan a kasei hon khun agel jiuvin, ahinla keinin kasei hon chu hiche lang chu ahipon, keini nu le pa mong mong, penpi mong mong, hi jongle, hitia eihin ngailu, ahilou le ka YouTube channel hon vea eihin ngailu, eihin khoto hon in eihin thot khom khom ho hi keini hin, hitia hi ka kimanchahna thei hon ahin. Ajeh chu, ka dam leu mihem hi damna hi apoimo in, Pathen lungset in keiho hi chuti talou a dammona sang lui lui chu ka toh pouvin, ka dam uva ahile keiho hi mi banga khaini, biri, kuva ne jong ka hi hon pon, bu le me ka neh hon a, tui, ka dang achah le tui ka don hon le, chuche chu ahi jengin, neh le don adang a hi sum ka suhlut hon lou ahin, hiche jeh a hi keini hi kimancha them tah a ka kimancha hon le, hitia hi keini hi u le nao te hon eihin thot khom khom ho uva hitia hi ka neh man ham ham ji hon ahin, hiche ho hi mi ho lungdong ji uva ahi e. Keini kana donbutna ji hon chu, keinin tong thei hon hih jongleng, atong thei, atham thei, sopi u le nao tamtah, foreign hihen lang, eigam hihen lang, hijongle ka nei hon e, kana ti ji hon chu, hichea ka YouTube channel hin ve hon a, eihin support hon a, eihin kithopi ji hon nangho ka seina hon ahi e, ti chu kahin sei hihen lang. Ahi jong ahin, ahilou jong ka sei hon dih poi, ka sei dih mo dih hon poi na, ahi jong ahin, nangho jal a hi keini hin ka neh man hon ahi e. Ka kipah behseh jeh hon in sei ding jong ka hi e. Manlou seina in kikam tamin, akimuna leng tia hi, kipa thu ahilou le, thupha thu ahi seina ahi, hitia hi, kimol lha jeng ahin. Mitmo jouse hi mitmo jouse hi kikai khom jeng ahin, eihin. Hiche hi ka kipah hon e kahin ti hon hi, sopi u le nao te hon alhingset a neina gelpeh ding uvin, ka hung tao hon e. Tuni lha hin, kipa thu kahin sei hon na, hichan chu hihen lang, sopi minthang te chunga, chule, Boisempa in jong sopi minthang le a insung mite chunga kipa thu seinom anei ding tahsan aumin, ama jong kipa thu seina ding phat ka peu te. Ka kipah e sopi minthang le insung mite, hichan a nei ngailut u, hichan a nei kithopi u. Kipah e tilou sei ding jong ka hepon. Mi kammol kahin, kipa thu jong dei bangin kiseidoh thei pon. Nei kithopi nau, nei panpi nau hi keiho jong alethuhna ding ahilou le, alethuhna ding imacha kanei pouve. Panpina, ahilou le, taona beh a kahin panpi uva, taona beh a kahin geldoh lou leu, keiho ding panpina ding kanei pouve. Chule, tuni a sopi minthang le insung mite a kona kithopina kamu u chu dangka 5000 ahi e. Chule, tumasang phat Jesu a eihin kithopi u le nao te ho hihen lang, tuni a eihin kithopi sopi minthang le insung mite jong, nabon uvin nachung cheh uva kakipana avel avel in kahin phong hon e. Tumasanga eihin kithopi u, phat Jesu a eihin kithopi u sopi u le nao te ho hihen lang, tuni a eihin kithopi u sopi minthang le insung mite, nabon uvin kakipana hon kahin phong hon e. Phat Jesu a eihin kithopi hon jong, eihin kithopi hon ho jong kahaimil hon poi. Tuni a eihin kithopi hon ho jong kahaimil hon poi. Nabon uvin kahin geldoh jing uve. Nachung cheh uva kakipana hon asang e ti chu kahin phondoh hon hihen lang. Nabon uvin damsel uvin lang, chule ka channel hon hi eihin support jing hon ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei hon e, chule lungset tah in like, subscribe ho hi abol nailou hon, subscribe bol nailou hon jong nahin bolpeh uvin lang, lungset tah in video ho hi navetsah leu, athah navetsah leu like bol ding neihin haimilpeh hih uvin. Nalung u ahile pha nasah leu, share ho jong neihin bolpeh jiuvin ti chu kahin sei hon hihen lang, nabonchauvin damsel uvin, kakipah hon e, bye bye.